Aw le, Pathien lunginsietna zarin online sermon sunzawm thei dingin ei um a, hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma ei lawmthu ei hang hril ni raw se. Vawisun thonawkna ni zingtieng huna hin thupui hang hril inla tia ei inbuotsaina chu Tiemchin ram chen tlung ti ni. Vanram chena tlan tlung ti khawm ni thei mei a tih. Tiemchin ram chen tlung tiin thupui ei hang nei tum ding a nih. Pathien thu thienghlim hmun hni a hang tiem ei ta. Philippi bung 3 chang 12 a inthoka 16 tiem ei ta. Hebrai bung 11 chang 13 a inthoka 16 ei tiem sa ding ning a tih. Philippi bung 3 chang 12 a inthokin, Hmu ta zing inti ka ni naw a, famkim ta zing inti khawm ka ni bawk nawh. Krista mi manna san chu ka man thei duoin, tiin a hnawtin ka hnawt lem a nih. Unauhai, hre chiah ka la ngai nawh. Nisienlakhawm hi thil pakhat hi ka thaw hlak. Hnungtienga thil umhai chu theinghil a, hmatienga thil umhai chu banin, Krista Isua Pathien chungtieng kona san lawmman chu hmu dingin tiemchin tieng chu ka pan ṭal ṭal a nih. Chuongchun puitling taphawt chu chuong ang lungril put chun um ei tiu. Chun ienga kawnga khawm lungril danglam put in lo ni chun, chu khawm chu Pathienin lan hriettir a ti cheu. Nisienlakhawm ei phak chin ang peia ei fe dan kalchawiin lungril hmun khatin um bawk ei tiu. Hebrai bung 11 chang 13 a inthoka 16-na hang tiem sa ngei ei tih. Chang 13 a inthokin bung 11, Hebrai bung 11-na. Chuong po po chu ringna neiin an thi ta a, thil tiemhai chu chang lovin, nisienlakhawm chuong chu hla taka inthoka hmuin an lo lawm ta a. Hnuoia hin mikhuol le khuolzin el an ni ti an inhriettir ta bawk a. Chuong ang thuhrilhai chun anni ram ding a zawng ti an suklang si a. Chun an suokna ram chu lungkhamhai sien chu kir nawkna remchang an hmu ngei ta ding a nih. Nisienlakhawm tuhin chu ram ṭha nawk zuol ngai an na, chu chu vana um a nih. Chuongchun Pathienin an Pathien tia um chu an zak nawh. An ta dingin khuo chen a lo buotsai pek ta si a. Pathienin a thu thienghlim ei tiem langhai tharin mal mi sawm pek raw se. Intlansikhai an hratna bulpui hi iem am ning a ti aw tia ei hang en chun, a pakhatna chun ram an va tlan tlung ding, hmun an va tlan tlung ding, tiemchin ram tlung ding kha an nei tlat a, chu chu an chau, an hrat naw sa sa khawmin kha tiemchin ram tlung ding khan intlansikhai an bei ṭal ṭal hlak a nih. A san chu tiemchin ram kha khalai khan a lo nghak zing a nih, kha tiemchin ram khan ti khan hriet tlat leiin. Chuleiin chun kha tiemchin ram tlan tlung ding khan an chau deu khawmin, an zawi deu, an tha hrat ta naw khawmin an bei ṭal ṭal hlak a nih. A pahnina chun, ieng leiin an tlan ṭawk ṭawk hlak am a na, hieng intlansikhai, inruolsikhai ei ti chun, a pahnina chun nopui lawmmanin a lo nghak a nih ti an hriet tlat hlak. A pakhatna chun tiemchin ram tlung dinga tlan an nih ti an inhriet a. A pahnina lawmman nopuiin a lo nghak a nih ti an hriet leiin an tlan ṭawk ṭawk hlak a ni chu, inruolsikna tlanhai hi. Ringtuhai khawm ieng leia khuolzinna ram hi, inruolsikna rama hin ngui le chaua um el hlak am ning a ta ti hi ei inngaituo rawp ka ring a. Chuong laia ka lungrila mi tawk ve chu, a pakhatna chun tiemchin ram neia tlan tlung ding ei ni ti hi ei intheinghil hlak lei am a ni ding aw, chau le nguia um hlak hi ka ti a. A pahnina chun, chu tiemchin ram ei va tlung pha chun, hnena nopui, ro chan se thei lo, nopui a mi lo nghak zing, Krista lawmmanin a mi lo nghak zing a nih ti ei hriet ngai naw lei hin ngui le chauin ei um rawp hlak a nih. Chu chu a san tam tak laia mi ni ve dingin ringna ka nei a. Chuong lai thu chu ka zuk hril nuom a nih a. Mi nghaktu lawmman ropui tak ei hmaa khin a um a nih ti hi hre inla chu, ei chau chang ni deu khawm, ei hrat naw ni deu khawm, fe ṭal ṭal, fan fanna ram kha ei nei hlak ding a nih. Puitling nun ei inchuk hlak ding a nih. Chu khela chun a pathumna, khawvel hi ei um sawngna ding a ni naw a, khuolzin fe lai mek ei ni ti ei intheinghil hin, a cham sawng dingin ei insie pha pha le fe ṭal ṭal harsa ei ti hlak. Amiruokchu hi thudik um chu ni si nih. Pawm nuom naw inla khawm khuolzin ei na ni khat ni chu hi khawvel ei suksan ding ti hi thudik a um sa ni tawp el a nih. Pawm nuom naw inla khawm. Chuleiin tak chun khuolzin fe lai ei ni ti hi inhre zing inla, ram tiem ram la tlung ding ei nih. Ni khat chu ei inpui lan lawi lut ding ei ni ti inhre inla chu ṭal ṭalna nun hi, hi taka hin ringtu nuna ei nei thei ka ring a. Dema khawm kha tirko Paula rawngbawlna zui ve tlo tlova khang khan thei tawpin kal a pen ve a, a thaw ve a. Amiruokchu khawvel ropuinain a hip ral a, chuong ang chun a lo kirsan a nih ti ei hmu a. Juda Iskariot ngei khawm ṭhuoihrui 12 hai laia tiem sa ve meu a ni a. Chuongchun Isu Krista hnunga zui ve tlo tlova thei tawpin rawngbawlna Isu Krista ang sunga an pek ve a. Amiruokchu poi ta bek bek el chu khawvel ropuina le sum le puonin a lungril tieng pang kha a hip tlat lei khan, a zuipa an chuktirtu a hotu Messi ni dinga a ring a zuipa kha inphatsanin a zawr el ta. Poi tak a nih Juda Iskariot ta dingin. Ama a hringnun khawm a lawm chuong naw, a hlim chuong naw, a tawpa Isu meu zawr chu, a zawrna sum le pai hlak kha kawl ngam bik lo, thiempuhai kuoma a va pek lut tuma thiempuhaiin thisen man an lo dit bik si naw. A tawpa chun hmun an inchawk a, Bethlehem tu hmun chu zoa Juda Iskariot chu an awk hlum a, a ril a puk koi a, chuong ang chun thi dan ṭha khawmin a thi naw nih. Isu zui zeta inphatsan hi ṭi lo umin a lo poi tak zet a nih, Juda Iskariot hringnuna khawm ei hmu nih. Chuleiin chun Peter lekhathawn pakhatna bung 2 chang 11-na chun, dit takhai, mikhuol le khuolzin el in ni leiin, thlarau do hlaktu tisa châknahai bansan dingin ka ngen cheu a mi ti a nih. Chuleiin chun khuolzin ei ni ti hi inhre zing ei ta, khuolzin reng reng chu an va khuolzin, khuolzin an va chamna hmuna khan chawngpu umin an um ngai nawh. Ka hriet ve hlak a, kei khawm rawngbawlna hin hmun dang danga posting-in ka um ta a. Chuonga chun rawngbawlin khuo danga ei hang inzin suok a. Thlasik dei lai khawm zan puon sil ding an mi pek ṭha naw chun mi pe sa ro ei ti ngam nawh. Ei pastor uniform in full dum hai dam kha ei sil sa tawp a, chuong ang chun ei ṭum thlak chang a um a. Chu chau chu ni lovin miin ei tlung inhan bu fa tang ei tiu tia bu fa kan rawt hma khat hlak chu ei phinga ṭam khawmin bu fa tang ei tiu ti ei rawt ngam naw a. Insung ei lut le ei mansa banga ei khai kha, mansa kha ei va pur a, ei mansa chau chunga khan thu ei nei a. A danga chu thuneina ei nei tlawm em em el a nih. Khuolzin hi a rimsik tlak a nih. Chuleiin chun Peter lekhathawn pakhatna bung 2 chang 11-na chun, dit takhai, mikhuol le khuolzin el in ni leiin, thlarau do hlaktu tisa châknahai bansan dingin ka ngen cheu a nih. Thlarau do hlaktu tisa châknahai, dam sung ropuina te le mit châkna dam, thil chi dang dang mi kei hemtu ding a va tam ngei de, chuonghai chu tlansan dingin, bansan dingin a mi ko ei nih. Chuleiin chun tlangval pakhat khawm khuol a va inzinna, khuo chawngpuhaiin, inneitu ang charin um la, inphalam der lovin um rawh aw, tiin ṭawngbau ṭhain an hang hril a. Chu tlangvalpa chun, ni raw se, ni raw se a ta, zingkar an hang tho chun, inneipa le inneinu bula chun, chu tlangvalpa chun, nu, pa, ar that ding kha ei la nei am, a hang ti thar thar el chu. Inneipa le inneinu chun an lawm naw le el, mikhuol zak thei lo, inzakna hre lo kha kha a ni nghal el a. Chuleiin chun miin khawchawngpuhaiin, khawchawngpu ang charin, in neitu ang charin um rawh an ti khawmin ei hang um an mi lawm tak tak chuong ngai nawh. Chuleiin chun khuolzin hringnun hi chu ei mansapui baka hin chu thuneina ei nei nawh. Bu fak huna khawm miin fa tang ei tiu tia tleng an hung thur an mi ko el naw chun ei awt ngam nawh, ei pur ngam nawh. Chuleiin chun khawvel hi ei khuolzinna ram a na, ni khat ni chu ei inpuia khin ei la inlawi lut ding a na, vawisun ei khuolzinna rama ei sumdawng dan a hlawk thei patawpa taksa ram le thlarau rama vantienga sawmtung dinga ei inbuotsai dah ang pei hin chungtieng khin lawmmanin a mi lo hmuok a nih ti hre ngei ta. Ringtuhai, ngui le chauin ei um hlak am, ei awngrawpin ei beidongin ei chau hlak am, ram tiem ram pana kal ei pen mekna hin sumpuihai a hung zing hlak am, tharo khuolzin ei ni ti hre ngei ta, ram tiem chen, tiem chen ram tlung ding ei ni ti hre ngei ta, chu khela chun ei tlung pha chun hnena nopuiin lawmman ropui takin a mi lo nghak a nih ti hrein tha thar la nawk hlak ei tiu ti hi ei nuom bek bek el a nih. Khuolzinhai chu khawchawngpu um dan ei um thei nawh. Khawchawngpuhai chu in inlawina ding hun nghak hla thlir an ni ta naw a. Chuong ang chun eini chu chungtieng ram la beiseihai ei na. Khawvel mihai chun chungtieng ram an beisei ta naw law law an leiin, anni um ang ang le an khawsak ang angin ei um a thieng naw nih. Chuleiin chun Luka bung 9 chang 1 a inthoka chang 6 hai en chun, tirkohai rawngbawl dinga Isu Kristan a tir suok khan, hmawl dam, mansa dam, bei dam, tangka dam le zakuo pahnihai khawm chawi lo dingin a ti a. Chanchin Ṭha Luka bung 22 chang 35-na khan, tlaksam an nei am kha lai huna an suok dawk lai khan tiin, tlaksam an nei am tiin Isu Kristan inchuktirhai a zuk indawn chun, tlaksam reng reng kan nei naw tiin an dawn. A ropui ka ti tak zet el. Mansa khawm pahni chawi an phal naw, silfen zakuo khawm pahni chawi a phal naw, hmawl khawm pahni chawi phal naw, khanga suok tawp kha tlaksam an nei am tia hang indawn chun, tlaksam reng reng an nei naw thu an hril a ni kha. Ropui ka ti tak zet. Ringtuhai, ei khuolzinna rama hin harsa ei ti bek bekna san ni hlaka ka hriet chu, annawleh tlaksam hau bek beka ei ngai hlakna san chu, khawvel mihai nei le dit ang po po ei dit sa ei zaka hin kep sa vawng ei tum a, khawvel mihai chu chungtieng ram beisei lo law law an na, eini chungtieng rama ram ropuia la intawl lut dinghai ei ni ti lungrilin ei intheinghil hlak leiin, khawvela hin thil inhnar ding, dit dingpui ei hriet rawn a, chu khela enzui vawng vawng ding thil ei hmu rawnin ei hriet rawn bawk a, chuonghai chun ei hringnun ngui le chauin ringtu kalchawi nuna ei hrat ding anga hrat thei loin hringnun a mi siem hlak a nih ti hi ei hmu thei a nih. Dit ding, enzui vawng vawng dinghai tam tak ei hringnun hin a mi bawm hlak a, chuonghai chu sie kiengin bansanin, Isu Krista ei hmaa lo fetu enin, ram tiem chin ram tlung dinga kohai ei na, chu khela chun chu tiem chin rama chun hnena nopui Krista ruola la dawmtu dinghai ei ni ti ei intheinghil hlak leiin ei nguiin ei chau hlak a nih. Africa rama missionary Morrison-a chanchin hin ka lungril a them hlak em em el a. Ama khawm Africa rama missionary-in a fe a, ṭum khat chu furlough an ti, chawl hmang dingin, in tienga chawl hmang dingin a fe suok a. Chutaka hang fe suok a chun lawnga hin a hang chuong a. Chu a lawng chuongna chun US President Roosevelt a lo chuong ve hlak vel a. Vapang lawng chawlna hmun an zuk tlung chun, chu a ruolpa chu, US President pa chu, car nal tak takin an lo nghak a, chu khela chun nihlip deihlim ding len tak tak le a zawnna ding le iengkim ropui takin an lo hmuok ut ut el a, music hai le rimawi remtuhai le ama hlak chu a zuk in en a, Africa rama missionary-a sinthawa fe, in tienga chawl hmang dinga hung chu, a suitcase-a khai, a thingrema khai, a bag hai le a thuomhnawhai le nisa hnuoia thlan far elin chuong ang chun thei tawpin a thuomhnawhai, a bag hai le suitcase hai le chun an bawra inbawrin an khai hnawk a, chu lai tak chun a lungrila hieng hin a hung lut a. Aw, hi US President hi sikul kan kai lai khan maths hai khawm kha ka hril hlak a na. Kei hi hnuoi le van siemtu rawng ka bawl a nih ka ti a chu, vawisun ni hin chu kan van ang naw de. Ama chu mi ropui tak hmukin an lo hmuk a. Car man to tak le nal takin an lo nghak a. Chu khela chun music rimawi remtuhai le a zawntu dinghai le nisan a em pal an inlau leiin nihlip chawituhai le ropui takin an lo hmuk a. Kei chu ka thuomhnaw tak ngiel, ka suitcase le ka thingremhai tak ngiel mi khai sawk ding khawm um lo ka na tiin an dawm kun a, lungril natna thu chu a lungrila chun a zuk sungtuo lai chun, chungtienga inthokin rawl a hung tlung ta. Chu rawl chun hieng hin Morrison kuoma chun a hung hril a, "Ka naupa, i ruolpa chu a ram a tlung ta, nang chu i ram i la tlung le mi?" a hung ti a. Chu ṭawngbau chun Morrison, Africa rama missionary chu hung har suok ta. Chungtieng a hang en chun a inpui, a team ram a tlung pha ta, lo hmuktu ding vantirko team seng lo tam tak a hang en a, an lo um khup a hang hmu chun, "Lalpa, ka ngaituona hi suol a nih, mi ngaidam rawh," tiin. Chuong ang chun hieng neka rinum le nasa khawm min tuortir rawh tiin Pathien ta dingin an pek thar nawk thu ei hmu ni kha. Morrison chungchanga inthokin vawisun hin kohranhai khawm ei hringnun in thar ei ta, mi khawvel tieng panghai le khawvel mihai tieng ngawt ei en chun rawngbawlna ei thachau ni le ei thazui ni um a ta, mi nei le lamhai ei en chang chun rawngbawlna ei inpek zo naw ni um hlak a ta. Isu Krista ei hnung ei zuina hin Isu Krista le ei inkara sum dumhai hung zing a ta, sumhai hung zing a ta, ei hrat zo naw ni tam tak a um hlak ding a nih. Chuong kara chun vawisun ni hin kohranhai chu ei ram ei la tlung naw, ei ram ei tlung pha chun hnena nopui Isu Krista rawiin dawm ei ta, a mi lo hmuktu vantirko team seng ruol lohai le hnena hla do insam ei ta, ropui takin ram tiem chin ei tlung pha chun ei la leng ding a nih ti hi ei intuitharna ni rawp sien la ei nuom bek bek el a nih. Chuleiin chun unauhai, vanram pana ei fe mek lai hin chau chang le beidawng chang ei nei hlak. Tluk le ngir infawmin rawngbawlna dam ei thaw a, thei tawpin ṭhang ei lak ṭawk ṭawk hlak a nih. Ram tiem ram chu ei la tlung naw deu a nih unauhai. Ram tiem ram ei tlung pha chun hnena nopuiin a mi lo nghak a nih ti hrein, ei hmaa fe chu tu am a na ei ti chun, ei hmaa fe chu Isu Krista a nih. Isu Krista chun fe rawh a ti ngai naw a, a hnung mi zui dingin, a hnung zui dingin, ka hnunga ka fena lampui ka hraw namsaiin hung rawh tiin a mi ko hlak a nih. Ei hmaa fe chu tu am a na ei ti chun Isu Krista lo nih. Ei la sir ngai nawna, ei la pal ngai nawna rama khawm chun Lalpa Isu chun a lo palin a lo sir ta a. Chu rama chun a sir nem ta sana chun ka nau hung rawh tiin a mi ko hlak a nih ti hrein, thaw ro, ram tiem ram tlung raka tlan thei dingin taksa le thlarau insukhrat ei tiu ti hi ei dit bek bek el a nih. Chuong ang taka eini khawmin ei hringnun ei hmang a, khawvel ei khuolzinna rama khawm ni sien la, thei tawpa Lalpa ta dinga ei thaw theina ding le thei tawpa ei intlansiekna hin ei tlan theina dingin, thu thienghlim ei chanchin ṭha hang suklang chu ei chan senga dingin a tharin Lalpan mal mi sawm pek raw seh.